Tos lub neej nyob tsis tau ke los vim kuv tsis yog tus koj nyiam. Nyob zoo rau kuv ib tsoom phooj ywg, ua hnub no kuv los tham tus viv ncaus los yog tias tus niam tsev ntawm no lub neej me me coj los tham pem pub rau peb sawv daws tau mloog. Kuv xav lawm tias peb xeeb niam no vam meej mus lawm deb deb tas zog. Yeej muaj tseeb tiag ib yam li tus viv ncaus los yog tias tus niam laus ntawm no lub neej, thiab kuv kiag los xwb los kuv yeej xav tias yeej yuav tsum yog li ib yam li nws hais lawm. Tau niaj hnub tam no ntsia ntiaj teb qaum pem, muaj poj nrauj yawg nrauj coob coob tas zog. Los vim yog tias peb lub neej nyob rau tam sim no vam meej mus lawm deb deb tsis zoo li txheej laus thaud, es yus mus nrhiav noj nrhiav haus tom daim teb rov qab los tsev. Peb xab mais tam sim no nws vam meej mus lawm deb deb. Hais kiag tias peb ua neeg nyob, peb cov hluas tam sim no ces tub tub nkeeg. Peb yuav nrhiav lub tswv yim los yog tias peb yuav nrhiav txoj kev kom peb txhob tau khwv zoo ib yam li cov laus thaud lawm. Peb yuav pais ua lag ua luam los yog tias peb yuav khwv noj khwv haus raws lub tswv yim, ces tsis yog tus koj nyiam thiab tsis tag li ntawd tsis yog tus uas koj txaus siab los yog tias nws ua dab tsi tsis txaus tsis raug koj lub siab nyiam na yom, ces yus yeej nyob tsis tau nrog nws, nws los yeej nyob tsis tau nrog yus. Kuv xav lawm tias yeej muaj tseeb tiag. Peb tsis txhob cem cem cov poj nrauj yawg nrauj yawg tso, vim rau qhov tias lawv lub neej lawv yeej xav ua kom mus tsheej zoo ib yam li cov muaj ua neej zoo zoo. Tab sis cas peem lub neej nyob tsis tau ke, koj tsis phem los kuv phem lawm, kuv tsis phem los koj phem lawm, ces peb thiaj pheej sib nrauj sib tso zoo ib yam li niaj hnub tam sim no. Kuv xav tias nws yeej muaj tseeb kawg nkaus li. Tus viv ncaus ntawm no nws tau hais tias kuv lub neej ces lwj siab kawg nkaus li thiab kuv muab xav hais tias kuv tus txiv ces nws tau los ntsib nws tus hluas nkauj los yog tias nws tus niam yau, ces nws yeej tuaj yeem tsis txaus siab los nrog peb cov niam tub ua neej, ces kuv lub neej kuv thiaj li tuaj yeem muab tso tseg zoo ib yam li niaj hnub nim no. Kuv tus txiv wb los sib yuav thaum kuv hnub nyoog muaj 14 xyoos, ho kuv tus txiv ces yeej yog ib tug neeg yuav kom laus kuj tsis tau laus, yuav kom nws tseem hluas kuj ho tsis hluas lawm thiab. Nws yeej yog ib tug neeg muaj hnub nyoog uas paub tab lawm. Ces nyob rau thaum ntawd wb los sib sau neej ces kuv lub hnub nyoog nyuam qhuav muaj 14 xyoos xwb. Ces kuv los yuav tau nws ces wb muaj peb tug me nyuam kiag. Ces wb tsis yog tias ua liaj ua teb thiab wb tsis yog mus khwv tom liaj daim teb. Kuv tus txiv yeej yog ib tug neeg ua lag ua luam puag thaum tseem hluas los txog rau niaj hnub tam sim no. Ces kuv tus txiv thiaj tau pais tiv tau ib tug hluas nkauj uas yog ib tug poj laib tuaj nrog kuv tus txiv nyob. Kuv kuj tsis paub hais tias peb ua neeg nyob ho tseem muaj tus zoo tshaj yus los xyov yog hais tias lawv tseem txawj ua tshaj yus, txawj hais lus zoo tshaj yus, txawj ua raug txiv neej lub siab thiab tsis tag li ntawd txawj hais lus kom raug txiv neej lub siab tshaj yus lawm. Ces nyob rau thaum no kuv tus txiv nws tau pais lag luam nyob nyuag qho deb ntawm peb thiab. Ces kuv tus txiv thaum xub ces nws kuj pais rov los mus ua, mus mus tuaj mus los ces nws kuj pais li ib ob lub hlis mam los, ib ob lub hlis mam los. Ces kuv yeej tsis paub dab tsi li. Ces nyob rau thaum kuv paub tias kuv tus txiv txawv lawm ces kuv mus txog pem kuv tus txiv qhov chaw nyob ces nws yeej coj hluas nkauj thiab nws nkawd yeej ob leeg los nyob ua ke nyob rau ib lub tsev xauj. Ces nyob rau thaum no kuv thiaj paub tias kuv tus txiv tham tau hluas nkauj, kuv mam li paub xwb. Ces kuv yeej yog ib tug neeg ruam tshaj plaws, tswv yim tsawg tshaj plaws, vim rau qhov tias kuv hnub nyoog nyuam qhuav yog 14 xyoos, thiab tej zaum kuv yeej yog ib tug neeg uas tsis paub tab dab tsi li. Kuv thiaj tsis paub txog hais tias kuv tus txiv no nws twb tham hluas nkauj lawm pes tsawg xyoo los lawm. Vim hais tias yus tseem ruam yus tseem me, ces yus thiaj li tuav tsis tau yus tus txiv lub sij hawm hais tias nws pais npaum no npaum no thiab tsis paub txog hais tias kuv tus txiv yog nyiam dab tsi nyiam dab tsi. Niaj hnub nim no kuv mam li paub. Ces kuv tus txiv kuv thiaj tau pais txog ces tus hluas nkauj thiab kuv tus txiv nkawd yeej nyob nkawd ua ke. Ces nkawd yeej tsis khe tias kuv yog nws tus poj niam, thiab tus hluas nkauj los yeej tsis khe tias kuv yog nws tus poj niam li. Vim rau qhov tias nkawd twb nyob ntev ua ke lawm ces tej zaum nkawd yeej xav tias nkawd yeej yuav sib yuav xwb. Ces nws yeej tsis quav ntsej kuv, ces nyob rau thaum no wb lub neej tau puas ntsoj puas ntsoog, tau lwj siab dhau lawm. Ces kuv pais pom kuv tus txiv thiab tus hluas nkauj nkawd nyob li ntawd, ces kuv rov loo los txog tsev. Kuv los ua twb zoo xav tias kuv puas tau ua dab tsi phem, thiab kuv ho puas tau ua li cas rau kuv tus txiv ua cas nws ho yuav mus tham hluas nkauj thiab yuav pais nyob nrog hluas nkauj. Nyob rau thaum no kuv paub tias kuv tus txiv tau hluas nkauj lawm, ces kuv thiaj xav tias cia kuv los siv kuv lub sij hawm los ua zoo rau nws, saib yog tim kuv los saib yog tim nws yeej tsis xav hlub kuv tiag. Ces kuv los nyob nrog nws txwm nkaus ib lub xyoos, txij thaum kuv paub tias nws tham hluas nkauj, kuv los siv kuv lub sij hawm ua zoo rau nws txwm nkaus ib lub xyoos. Txawm hais tias nws pais teb los los yog nws pais ua lag luam los, kuv yeej tuaj yeem rub lub siab ntev ntev los hais lus zoo zoo rau nws, khawm nkaus nws, los yog tias qawm lias nws mam nug tias nws pais dab tsi los thiab cas nws ho ua li no ua li no. Los thaum no koj hais lus rau nws, nws yeej tsis mloog koj li lawm. Nws pais ub pais no los kuv yeej tuaj yeem ua kiag ib qho zaub ib qho mov, tseem ceeb hais tias tos nws los noj xwb, los pluas nws xav noj ces nws noj, pluas nws tsis xav noj ces nws tuaj yeem yeej tsis noj koj tej zaub tej mov. Ces kuv nyob nrog nws ua lub neej lwj siab, tiv kev lwj siab tau ib lub xyoo txwm nkaus. Ces thaum no kuv paub tias lub neej yeej mus tsis taus tiag tiag li lawm. Yus tsis yog tus nws nyiam ces tseev yus ua zoo npaum cas, ho lawv yog tus nws nyiam ces txawm lawv ua me me xwb los zoo nkaus yeej zoo tag nrho. Ces nyob rau thaum no kuv thiaj txiav txim siab muab kuv lub neej tso plhuav tseg. Kuv ua ib siab muab kuv tus txiv nrauj kiag, ces kuv thiaj rov qab los pais ua poj nrauj, thiab kuv thiaj los nyob nrog kuv niam kuv txiv. Ces nyob rau tom qab no kuv kuj los ntsib tau kuv tus txiv niaj hnub nim no kuv yuav, ces kuv kuj los ua lub neej xwm teb xwm chaw zoo ib yam li teb li chaw lawm. Ces kuv thiaj paub hais tias peb ua neeg nyob, yog hais tias koj yog tus lawv nyiam ces lawv yeej tsis nug koj tias yav tag dhau los es koj lub neej nws muaj li cas dhau li cas, thiab koj puas yog ib tug neeg tseem ceeb los yog tias koj puas yog ib tug neeg zoo. Lawv yeej tsis nug koj thiab lawv yeej tsis khe tias koj lub neej yav tag dhau los zoo li cas. Kuv thiaj li ntseeg tau li ntawd, vim rau qhov tias kuv tus txiv qub ntawd, nws tus hluas nkauj los yog tias nws tham tham ntawd ces nkawd kuj tau sib yuav lawm thiab. Nkawd kuj ua lub neej zoo ib yam li teb li chaw, kuv los kuj nrog nws tus zoo siab, thiab kuv los kuj zoo siab nrog nws thiab. Rau qhov tias tej zaum kuv tsis yog tus nws nyiam es nws thiaj li muab kuv tso tseg xwb, ho nws mus yuav lawv nws tus hluas nkauj no los nkawd kuj ua lub neej zoo lawm. Kuv xav tias peb ua neeg nyob ces txawm tias koj yuav yog ib tug poj laib, ib tug niam ntiav, ib tug ntxhais uas tsis zoo los lawv yeej tsis nug. Yog koj yog ib tug neeg zoo raug lawv nyiam lawm ces lawv yeej yuav yuav koj xwb, thiab lawv yeej yuav nyob nrog koj xwb. Kuv yeej ntseeg tau zoo ib yam li ntawd. Txheej thaud mas lawv hais tias yuav pais yuav ib tug ntxhais kom txim txiaj los nyob hauv vaj hauv tsev ua noj haus. Tab sis peb xab maim nim no ces khwv raws lub tswv yim, thiab yog koj txawj hais lus zoo thiab koj zoo lawm ces lawv yeej tsis nug tias koj lub neej yav tag dhau los puas zoo. Vim tau kuv ho ntseeg tau li ntawd los kuv yog ib tug ntxhais 14 xyoos xwb, es kuv los yuav kiag kuv tus txiv, kuv lub neej yeej tsis tau muaj dab tsi, hais tias nws yeej tseem nrog kuv nyob tsis tau ua ke. Vim rau qhov tias kuv tsis zoo raug nws nyiam, ces txawm kuv yog ib tug ntxhais txim txiaj npaum cas los kuv los nyob nrog nws yeej tsis zoo. Ho nws tus niam yau niaj hnub tam sim no nws yuav, ces nrauj ob peb lwm txiv thiab yuav ob peb lwm txiv Suav los yog tias tuaj yeej tuaj ua laib ua lees, ces tuaj ntsib nws xwb los nws yeej tuaj yeem mus yuav, tuaj yeem nyob tau nrog ua ke, tuaj yeem yuav los ua tau niam tsev. Ces kuv yeej ntseeg tau hais tias peb xab maim nim no vam meej mus deb deb lawm. Txawm koj yog ib tug neeg zoo, ib tug neeg phem los yog lawv nyiam koj lawm ces lawv yeej tsis nug koj hais tias koj puas yog ib tug neeg zoo, los yog koj yog ib tug neeg phem lawv yeej tsis nug koj li ntawd. Tsuas yog koj hlub tau lawv thiab koj raug rau lawv nyiam lawm xwb ces lawv yeej tuaj yeem nrog koj ua tau niam txiv los yog tias yuav tau koj los ua ib tug niam tsev. Kuv yeej ntseeg tau li ntawd. Kuv xav lawm tias peb ib tsoom viv ncaus los yog tias ib tsoom saib ib tsoom mloog txhua leej txhua tus, Nej xav tias puas yog ib yam li kuv xav? Ho kuv xav nws yeej muaj tseeb tiag. Ib yam li tus viv ncaus ntawm no txoj kev xav los yog tias nws txoj kev ntseeg thiab nws lub neej, kuv xav tias yeej muaj tseeb ib yam li ntawd. Vim rau qhov tias niaj hnub nim no kuv yeej pom coob coob leej ntau ntau tus lawm, lawv tus poj niam uas yeej zoo tshaj plaws, tab sis lawv tuaj yeem tsis yuav nws, lawv twb yuav kiag puag thaum nyuam qhuav 13 14 xyoo xwb, lawv tuaj yeem muab tso tau tseg. Lawv ho mam pais yuav ib tug hluas nkauj uas nrauj ob peb lwm txiv uas yog laus laus, muaj muaj hnub nyoog los lawv twb tuaj yeem mus nrog tau ua niam txiv thiab nrog tau yuav los ua tau ib tug niam tsev. Kuv xav tias nws yeej muaj tseeb tiag ib yam li tus viv ncaus ntawm no hais. Ua tsaug ntau rau ib tsoom mloog txhua leej txhua tus. Peb mam sib ntsib dua nyob rau lwm zaus thiab los yog tias nyob rau lwm lub sij hawm. Ua tsaug ntau.